Le passage Mendelevitch à Odessa, plus familièrement appelé le passage par les Odessites, est une élégante galerie marchande qui relie le les rues d'Eribasivska et Préobrazenska. Elle a été construite en 1898 par l'architecte Lev Vodek dans le style des galeries qui ont fleuri partout en Europe au XIXe siècle. La galerie principale rassemble boutiques de luxe, cafés et restaurants, librairies. Jadis, on y trouvait des cercles de jeux et même des dames de petite vertu. C'est un lieu de détente, de promenade, de rencontre et de culture. L'architecte s'est inspiré des nouvelles techniques de l'époque des structures massives apparentes en métal et en verre, des formes géométriques, symétriques, des arcades. Mais les décors sont surchargés de motifs végétaux et de sculptures baroques. C'est un témoignage du caractère nettement européen d'Odessa. Le premier passage est né à Paris en 1786. C'était des galeries de bois couvertes, bordées d'étals, sèches et propres, quand les rues du Paris d'alors, étroites et dépourvues de trottoirs, étaient quasiment impraticables par les jours de pluie. Le succès fut immense et l'on vit s'ouvrir des galeries dans toutes les grandes villes de France, puis à Londres, la Burlington Arcade en 1818, et puis en Italie et en Allemagne. Et jusqu'à la lointaine Odessa. Née de la volonté d'une impératrice russe amoureuse de l'Europe. akteur la nuili ton la saire en 1947, les galeries royales Saint-Hubert de Bruxelles, plus grandes, plus hautes, plus luxueuses, surpassent tout ce qui avait été fait jusqu'alors. On entre dans une autre époque. 320 passages furent un jour inaugurés au 19e siècle. 240 galeries ont survécu au temps et aux guerres pour le bonheur des promeneurs et le passage d'Odessa